Nah, ko barang ai, celana legging sado sanak. Banyak motif ni sanak. Kalau untuak bali e, siko bali e per kilo. Buek baju. Nah, tukang mambuek baju, buek legging. Ha, ko untuak legging rancak ko. Ha, ko banyak macam eh. Halo, assalamualaikum sanak. Kini awak lagi ado di tampek sibal. Tampek galeban bahan sanak. Ha, ko macam bahan-bahannyo, bahannyo apo namonyo, Bal? Untuak bahan jaket, legging, ado siko sado sanak. Banyak macam bahannyo. Tukang buek baju. Ha, tukang mambuek baju, buek legging. Ha, ko untuak legging rancak ko. Ha, ko banyak macam eh. Ha. Tampek ado di Cipadu sanak. Jalan Timbul. Jalan ah? Timbul. Jalan Timbul. Ha, ko barang ai, celana legging sado sanak. Ha, bariku ko bahan-bahan. Biaso urang-urang awak eh. Ha, bahan-bahan celana, baju, anak-anak dewasa, anak ketek, ha, ko banyak motif ni sanak. Kalau untuak bali e, siko bali e per kilo. Bali per kilo sanak. Jadi model itu. Dio kini pai main di siko kan, manunggu babuko, jadi main siko sanak. Sambil manunggu buko, ya kan. Jadi awak kalau libur sanak, siko main nak cok ko. Kadang awak di Tanah Abang, ya kan. Sampai kawan-kawan nak tu. Jadi, tadi ado mantan kakak kan. So, singgah siko. Lah dakek lo siko, be singgah siko kan. Macam main pek-pek sibal. Tak lai pulang lo alai. Namuah lo, awak ado pasuak karajo malam kan. Jadi, santai lo pulang, santai lo pulang lo alai. Talambek istilah tu, lah rami lo di jalan kan, lah macet lo kan. Apolagi siko kalau urang mancari takjil tu, wah, ndak baiak doh kami. Macet-macet, iko talambek lo tibo karajo kan, alah, paniang lo deh. Jadi tu sanak. Ko sibal lah. Lai puaso, Bal? Alhamdulillah. Alhamdulillah, lai puaso. Yo dah, paniang je linduak kalau siko sanak. Kalau urang, bakecek urang. Kalau awak lah dari kampuang partamo tibo Jakarta tu, mangango angkek tangga daguak tu, cen urang siko tu. Cuma kalau lah lamo lah siko lah biaso je lai. Jadi, itu sanak vlog kali ko. Jan lupo like and subscribe. Tunggu video selanjutnya. Terima kasih. Dadah.